Guys, isang cup sa sinigang guys. Ito, di pa hiniwa ito. Maya maya. Kasi mangingitim siya pag hiniwa mo na kagad. Kasi huling ilalagay ito eh. Ito may, be. Yan kamatis, sibuyas, okra, labanos. Yan, may gabi na dito. Yan, gabi. Pechay. Yan, puso na saging. Para ano, puti yung sabaw. Yan, sinigang na bangos guys, iluluto. Yan, ito yung sangka. Hiniwa ko na. Yan, pechay. Puso. Yan, labanos, okra, kamatis, sibuyas. Yan, kumpleto na, pansangkap.